At datayon ti may katlo a Domingo ti Quaresma. Katiti daytoy nga misa intay mandanggayan ti panagyaman ni Astrid May Esparagosa ken ti pamilyana, ni Bongkulet ken ni Dino ken Winnie Garesa. Tumakder tayo. May kayo agrobag tayo, pada-pada tayo nga anak. Tasika ken siya kanya manapanabya, kakapsa tayo. Akanta tayo, idiri tayo, imbake nayati apo tayo, napudno nalintek iti amin na tao, kakapsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat tarigagayan tayo, ti sumurot iti Diyos, nang runa ti panangdaldalos, ti panunot na kin puso tayo, panangtip-tipwel kadagiti pagkapsutan tayo, kadagiti pagkurangan tayo. Agkamatalag tayo ti grasya, ken bendisyon na. Iti dati na santo na misa iraman tayo pang ikararagan, ti special intention ni Ruth Ballesteros ken ti pamilyana, ni George, ni Kenneth, ni Kayla, ni Kathleen ken Kevin. Kastamo ti pagyaman ni Buena Acuba, Nestor Acuba, Bena Marie Acuba, Vanessa Adaton, ni Marina Ballesteros Pascual ken ti pamilyana, the Mr. and Mrs. Efren Bautista ken ti pamilyana. Ti panay special intention ni Leo Anthony Haramilla ken Doktora Pamela Habillonar. Ti panay karkararag ti kararwa ni Jovito Bautista Hinobeba, Norman Kenyel. Tapno nga rod maikarita ang makirano, diti dati na santuan na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasikan managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria nagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidat kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika. Ako mga sika, ako mga sika, ako mga sika, mga
Pumararag tayo. O Diyos, sika ti ubog ti amin nga imbag ken kaasi. Impakaamom kada kami ti kinadakes, maagasan, babaen ti panagay-ayono, panagluluwalo ken pananglimlimos. Ipaay mo kadi adakam amadagsenan, gapo ti panakaamumi anagbasol kami, palaganan na kam kumababaen ta kaasim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari kan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ti Exodo. Insao ti Diyos amin dagitoy. Siak ti Apo a Diyosyo, anang iruwar kada kayo ijay Ehipto, iti daga anakatagabuan nyo. Di ka agdaydayaw iti sabali a Diyos, no dilaan siya. Di ka mangaramid iti agpaayken ka, akinitikitan aladawan, wenno ti anyaman, akapadpada ti parswa iti langit, wenno iti daga, wenno iti danom nga adda iti uneg ti daga. Di ka agrukbab wenno agdaydayaw iti urayan niya kinitikitan, aladawan agsipud ta siya ti Apo a Diyos mo. Ket diak ipalubos nga adda kasalisal ko. Kadagiti gumura kanyak, dosaek dagiti anak da, aginggay ti maikatlo, ken maikapat akapututan. Ngem kadagiti agayat kanyak, ken mangtungpal kadagiti bilin ko, ipakitak ti diagbalbaliw nga ayat ko, iti rinibo akapututan. Di mo aramaten tinagan ko, iti dakes a panggep, agsipod ta siak nga Apo a Diyos mo, dosaek ti siya sino man amangusar a bareng-bareng itinagan ko. Ngilinem ti aldaw a panaginana, ket pagbalinem a nasantuan. Agtrabaho ka iti innem nga aldaw, ngem aginana ka iti maikapito nga aldaw a maipaay kanya. Iti dayta nga aldaw, di ka agtrabaho. Sika wenno dagiti anak mo, wenno dagiti tagabom, wenno dagiti animal mo, wenno dagiti gangganaet, nga agnaed iti sakop mo. Innem nga aldaw asyak nga Apo, inaramid ko ti langit, daga, dagiti baybay, agraman dagiti amin alinaunda. Ngem naginanaak iti maikapito nga aldaw. Isot gapuna asyak nga Apo, benendisyonak ti aldaw a panaginana, ket intuyang ko nga aldaw anasantuan. Dayawem daamam kin inam, tapno napaot ti panagbiag mo iti daga, nga ited ko ken ka. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod a maibusor iti padam a tao. Di mo aguman ti balay ti sabali a tao, di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na, dagiti baka na, dagiti asno na, wenno ti anyaman, akukwana. Ti sao ti Apo. Apo, addaken ka, dagiti sao, a makaited ti biag, nga agnanayon. Tilinteg ti Apo na ananay, baro apigsa ti naipaay. Pudno ti sawen na may papan iti Apo, pagseriben na dagiti nengneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada, nainkalintegan dagiti bilbilin na, ket iti isip ited na ti panakaawat. Nasayaat ti panagdayaw iti Apo, agpaot nga agnanayon, nalinteg dagiti pangiddeng na, ket kanayon nga awan idumduma na. Ad-addada a matarigagayan ngem balitok, uray balitok nga awan na ilalaok, nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adiro.
Ti may basa na adaw ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Milagro ti kayat ti kitaen dagiti Hudyo kas pammaneknek. Kinasirib met ti sapulen dagiti Griego. Iti biyang mi, iwaragawag mi ti panakatay ni Kristo iti krus. Maysa a mensahe a pakatibkulan dagiti Hudyo ken minamaag met dagiti Hentil. Ngem kadagiti inayaban ti Diyos, Hudyo man wenno Hentil, daytoy a mensahe isu ni Kristo a panakabalin ken sirib iti Diyos. Dati may pagarup a kinamaag ti Diyos, na sirsirib ngem ti kinalaing ti tao. Ket ti panakay pagarup ti kinakapsot ti Diyos, na bilbilig ngem ti pigsa ti tao. Ti sao ti Apo. Sinadang kang ako nga agtungpal ti bilbiling mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda ko mga kadakayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Asidigan ti Pasko dagiti Hudyo ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Iti templo na danon na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamit dagiti agsoksokat iti kwarta si tutugaw iti pwesto da. Nagaramid ni Jesus iti pagbaot atali. Sana pinarwar dagiti amin a baka ken karnero. Binalintwag na dagiti lamisaan dagiti agsoksok at ti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Binilin na dagiti aglaklako ti kalapati. Irwaryo dagitoy kinunana. Diyo pagbalinan at yendaan ti balay ni amak. Nalagip dagiti adalan na ti kunati na santuan asurat. Ti panangipateg ko iti balay mo o Diyos, kasla apoy asumsumged ti uned ko. Gapo iti inaramid ni Jesus, kinuna dagiti Hudyo kenkwana. Anya ti maiparang mo a milagro kada kami, amang ipakita iti kalintigam amang aramid iti daytoy. Rebbaen nyo daytoy abalay ti Diyos, ket iti uneg ti tallo nga aldaw, bangunek tumet laeng insungbat ni Jesus. Kinuna dagiti Hudyo, kinuna kenkwana dagiti Hudyo, anya bangunem metlaeng iti uneg ti tallo nga aldaw, nabangon daytoy a templo iti uneg ti 40 ket 6 atawen. Ngem ti templo asasawen ni Jesus iso ti bagina. Isot gapuna nga idinapagunga ren ni Jesus, nalagip dagiti adalan na asinauna daytoy, ket namati da iti nasantuan asurat, ken ti insao ni Jesus. Idi adda ni Jesus ija Jerusalem, bayat ti piyesta ti Paskwa, ado tinamati ken kuana, idi nakita da dagiti nakakaskas daaw a pagilasinan nga inaramid na. Ngem saan na nga intalek kadakwada ti bagina, agsipod taammuna ti amin a tao. Saan ang masapol ti siasino man ang mangibaga ken kuana maipapan iti tao, taammuna a mismo ti panunot ken kababalin ti tao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Adda may sa Catholic school, honest ko dito honest confession. Ijay abay ti stage adda impatadder da nga kasla monumento ko na tayo, monumento. Dayjay padi nga nang nga initiative na although tattaot ng patadder dayjay nga school. Kadijay padi iso ti kasla initiative na dayjay idi panawon nang adayjay nga kwa isuna nang irugi dayjay nga eskwela. Kinagaramid dati half body nga kasla pa kalaglagi panda dayjay nga padi.
Tano dengdenggam la ang majinagan di padi. Siyempre, dim amu ano niya, itsura na da kami nga nagbasbasa idin aka hami malagip ano niya itsura na da itang padi. Hindi ko na damay sa nga obispo ko na nakita na di jay ladawan di jay padi jay monumento na Puraw. Ikatin nyo ko na kadagay jay memestra. Apaya apo han nga nasayat nga pagtuladan ko na. Tapaya rimor di jay padi nag-decide na asawa. Pinili natin ang asawa. Kakuna da yung obispo, ang nasaya at nga pagtuladan. Inikat da, nga manday balbaleng. Hindi nag-retire yung obispo, insubli da gijay teachers. Kakuna da, uray no nangasawa, uray han nga nasaya at nga pagtuladan, ngam di intention na, idi patakdaran na dato nga eskwela, ako nasaya at mat. Mano nga ubing tinaserbian na, mano nga ubing tinagbasa, mano nga nagtrabaho ti dato. Di jay mo tirason da gaya teachers, iso nga insublida lata. Ta idi inaramid na dayta ka padi pa mo ilaang iso na kinasaya at mo dayay intention na. O na da iso nga insublida mo ilaang ya kamo no adda pay tatta dayay. Huwag kakabsat. Kada ito kaslamod da ito uyawunda kada tayo. Apay nga gararamid kayo ti kinitikitan sayo daydayawon, haantay mga daydayawon. Naipapilit na nga daydayawon tayo isudan ati ulbod. Di mat, ang kang agsak si ti ulbod kay ipapilit na nga daydayawon tayo isudan ati ulbod, haantay mga daydayawon, respetarin tayo laeng. Kala ko madi nga ladawan. No si akin ladawan nung nakabagyam ti akin ladawan taban sa bansagan da niya arinam. Ngam iso ti pakalaglagipan sa bali mo daytoyen at a relic daytan. Dayjay kinwa ni Apo idi nagparang ni Apo Santa Maria ka apay nga inted na nga ruday ta nga ladawan met haan. Oh. Kiladawan met apay nga rud nga imbati na. Apay nga rud nga imbati na po Santa Maria dayta ladawan na kin ni Juan Diego dayjay kagay ni Juan Diego. Kadadta ni anya nga rud ti aramidam ka third class relic daytan ata na ideget adda jay pala ang di original. Kapay nga rod nga ladawan tinted na. Hantay mga daydayawon ngam di milagro nga impaay na. Gapo kini Juan Diego, di kagay na. Ang kagarod nga agporno sino makabalin nga mga ramid daya. Kaya yo. Kaya yo nga iprinta ta rupa yo itara kagay. Milagro la nakaaramid Kuno dat dumagamin daya notion tayo ka. Ala ipapilit na kasi honest mistake haamat. Ngam respetarin tayo nang runa di akin ladawan uri kata nagita ito pa no iso nga di kalendaryo tayo jak ikam tirupak tapa yan no ikam tirupa na Paris Priest Father Rufo Abaya ay dagiti manggurgura kanya suluk-sulukan dek kanda pa isara na nagsinan satanas anya nga rutiri nam no mapangkat jay mat dagiti agkupin nga kakadwak no mong tadakin gudus-gudus da tarupak kakastan ini Isa nga jak ikan tirupak na kabubutang baka no isunto kati pakakulamak data. Ngamahan, di mo lang respeto ko na dayay. Ngam di ka agkit-kitikin, di ka nga agaramit tikinitikitan nga iso daydayawom sa bali di sitwasyon da idi. Ta apaya awang garuti awang payla ni Dios ka propeta payla mang ibagbaga da Moises da kwa nagaramid dan tinagsinan balitukan di mat. Dinaydayaw dan daytoyen nagsinan bahaka nga dakkel nga nagsinan balitok kedayjayon ti Dios kanyada wis isan ang rumbeng adda a Dios ladawan na nga rod kung kasanong iparang mo adda nalabsak agkat katawa ak launay adda nalabsak nga may diyan nagyanak nga may sa barangay idi uyaw-uyaw unda kam nga rod nagaduti pamati sa bali ala modesty aside mga panang kontra kanyada oy kakaasi da gajay ko alla no pa nagrosaryo da gitay kakadwami wono daytay ipasyar da gilalaw ni po Santa Maria daytay batit laeng apo apaya tauy-uyawon da kami napiyat ibulsada ka no hala sada umalis di balbalay apaya mabain kayo naggatang at tinagado tatan nalabsag di maysa nga kabsat mat pamati mangisursuro nakaprojektor kaladawan man ni Apo Jesus nga nakalansat ikros di iso mo lang iso nga ladawan Hamula nga ingkitikit, anya luklukwan dahil bagbagit. Kasano nga, imagine mo ni Apo Jesus nga awan tiladawan na kuma. Nya karupropa na taga-umbog. La imagine nyo, awan tinakitkita yung aladawan ni Apo Jesus, kasano itsura na. Batit nga taga-umbog nga butyog nga suryab ti agong nahan, natatangos data arabo da garod, Ni Apo Santa Maria kasi ti rupa na ta, arabo garod. Daya ladawan. Depende, i-clarify tayo nga han tayo, datay ka katoliko, urin da kayo mad.
no daddo mati mang dadael tinosyon ngaming kanyayo ala ka pasiharin nyo maaminan kalbitan nyo maaminan ladawan metel kas lamay iso ti biagyo dayayan haan yung arudbigan kada di kabalyo ni San Pablo haan nakakabalyo dandan ni sinful conversion of sinful nga rod nakakasta niya sa kabagkadya kabalyo na. Apo, dagiti mababakat. Ala, Mother Butler sa dagiti. Alipunas. Di may sa nakakidam. Di mo bit-bitlog ti kabalyo na kalbit na. Kanya pa lang arod mo. Data mga nasagid na. Madi ka pa niya. At least aga solbon. Ngaan, hantay nga ladladaan. Hantay nga clarify yun tayo day jay. Nakarkaro ki di. Inaramid na dagitoy. Don't bear false. Di mo nang maibasa. Sa nga pulo abilin. Sinertipayan ni Apo Isos dayjay pinanagnakan na idi adda isuna anya ka didagiti bilin kunana dayjay siyak ti Dios mo awan sa bali Dios mo laglagi pa mangilinan ti alda ti panaginana awan sa bali Dios mo siyak ti Dios mo awan sa bali laglagi pa mangilinan aldaw dayawom da amakin ina hindi ka mamapatay di ka agtakaw di ka agsaksi ti ulbo di ka aguman ti sa nikwati sa bali di ka aguman ti asawa ti sa bali. Yagaya ti bilin sinurot ni Apo Esos. Osto day ta kunam kunana pinanagnakan na. Ngam tatta ditoy ebanghelyo tayo immunag. Pinaunag na day ta abilin. Apa ya kasano ko man daytoy? No ti bilin ka bilin la ang kasursurotem nagrabaw. Kala ko ma inton sumangpet ka malam napangka nagiway napangka ko man nagbasa inton sumangpet ka di malam tibilin ingkanto ipainom di baka samo iwayway di sa bali nga pakaiwaywayan na bilin ni tatang dayjay agkakawatan tayo han no tinungpal mo dayjay bilin god ka kanya na han ngamnam mo tinungpal nakabasol ka kanya na no kasjay tinosyon tayo nga bilin laeng sa tay sursurutan narabaw. Uray ko manahan na nga ibilinan si kantinapan gaputataraken nyo kukwayo day tabaka amom nga makatulong ti pagbiagyo uray awan ti bilin apay nga mapangka haan laeng nga day bilin ni tatang mo no di no hammo nga pan iwayway agkukutong no hammo nga pan iwayway matay wano mabekkel kagapota at ingka iduli ingka isa isimpa di bakam gapota ay ayatem di baka yohan ay ayatem di pamilyam na ununag ng bilin the same dito yung na templo napan ni Apo Isosan balay ti Diyosan simbol dito kuma dito Mexico ko nada talagang makapatukay tiri nada dyan kasla mo liyar aramidin nyo nakaparintumeng da nga mapan into no agatras into no rumwardahan da talikudan di Blessed Sacrament agatras da bay nga nakaparintumeng sa bali ti respeto da iti unag ti simbaan nagulimog ta sa bali ti respeto da iti unag ti simbaan so far in my observation ijay hanlang nga ijay ayan ti basilika ijay katedral nagulimog da handa pay nga gagaraw kada kwa sa bali ti respeto dati unag ti simbaan. Nagiti may Mexican. Iso nga agkas di da agparintumang da agatras da mo ilaeng handa talikudan. Kas di kay ko mga rumor madandama ay uray ko manawan agdaldalusan. Nagmayat ko man niya da ko automatic nga para dalos. Kay ijay ka awang pa agsasao apo ito imot unag ti simbaan chumanismis aga apak. Agdadalos da nga madda paspasagidan da. Kanya mo daytan. Nagpig sa ti respeto da di jay. Kaan lang nga dahi unag ti simbaan nga daytoy. Kinontra ni Apo Isosan. Apayan niya ti kunana, haan nyo pagbalinan at siyandaan ti balay ti amak. Pinagbalindan a business. Pinagbalindan a pangwartaan. Iso nga rod nga jak pa agpas pa second collection. Kaano lang ti second collection na dada special occasion lang no mapan ijay room mapan ijay ko ngumno para kanya tayo jak agpas pa second collection apaya amok taro pa yung nagpa second collection na kumusilap kayo iso haanlatan dodto mo nun tabaka ka ibagayo nga business dayto haan awan ti kukwak ta kwartayo ate diyon tumangkunan
Agrebribol blaeng agtartaray. Anya timbagan ni Apo Isos, anyo pagbalinan nga tiyandaan. Ngam symbolic dayjay. Church nga daytoy building dayjay. Anya ti ibagbagana dayjay. We, sika, siya, datay amin, datay nga nabunyagan, we are the temple of the Holy Spirit. Templo na ka ti Espiritu Santo. Hanyo ma-imagine dayjay? Hamo mari na di katanok mo nga sika ka templo na ka ti Espiritu Santo. Wow! Pagtaengan ti Dios na ibunyag kanyak hangat nga nagmayat nga denggen. Hangat nga nagmayat nga panunutom nga sika templo na ka ti Espiritu Santo. Ngam na umay ni Apo Isos, inyamot ti ablatan at tapusom. Anyamot ti baliktad na nga lamisaan. Lamisaan ti kinatangsi. Lamisaan ti sakit tinakam. Lamisaan ti kinaagom. Lamisaan ti kinaparamag. Anyamot di kaya na nga ikaten katemplo na ka. Naggasat ka ani. Baga na nga rod kanya tayo ka. Naggasat ka ta na ibilang ka templo na. Isuna nga rod ti ulo tayo ni Apo Isos. Datayo ti bagina. We are the church. Datayo ti simbaan nga usto. Building laeng daytoy. Ngam na umay ni Apo Isos bumisita kunak manen. Anya nga tamot ti baliktad na. Anya nga tama nga lamisaan ti anya nga tama nga animal nga dadta pusom ti saplitan na. Uno si kasaplitan na tadan animal mo so dakas. Panunutom anya ti nangoccupy nga min di puso tayo. No ti templo ni Apo Isos ke kunana ng templo ke di templo pinapanaw na respetahin nyo ti balay ni Ama kano ti balay ti Espiritu Santo kada tayo. Anya mo dagitay papanawon na gaputahang nga maibagay ita pusom no templo na ka. Anya mo dagitay katen na saplitan na nga agap-apon dita pusom nga hanga maibagay iti kina Kristiyanom. Tatasimana nga rod isogar nga kuna tayo panagbababawi. Panang tep-tepel, panagkarkararag tamadalusan. Kanuhan na paila na dalusan, anya nga roti aramidan tayo, isugar nga itultuloy tayo nga ikarkarigatan. No, dapay la kinatangsit na, ay kanya ka mo no, aan nga ni Apo Isos, timang saplit, baka sikat saplitan nan. No, dapay lalamisaan ti kinaagom. Ilamisaan ka di pamatim gayam ka dilamisaan mo ti pusom ka haan nga pure di pamatim adda kung kunana pamarang laeng di pamati haan nga sulit di uneg na ti makitkitam ti ruar ka wow kasla nagsanto di uneg ka haan gaya baka saplitan ni Apo Isos dayta ibaliktad na ti lamisaan ti narabaw a pamati. Uno na urnong ti basol, data lamisaan mo, dapay baul na, dapay padlak na, mukayat nga lukatan. Dadtan, tapos mo, namukay, apaya, hanga master na po Isos, apaya nakapadlak, mukayat nga ibatan, iya nga lamisaan day jay. Kano pang panunutan tayo na paniapo Isos, inablablatan na ina, pinapanaw na, hanya pagbalinan at yandaan ti balay ni Ama, kana kayat nga madisrespect. Diyan ngamin disrespect, naawan ti respeto, ijay templo. Di same oray si kamet baka awam met ti respetom ita kinatemplo ti Espiritu Santo baka met sayang diyan talag na kanyam nga idinabunyagang ka kinagbaling ka templo ka awam mo pulos nga agyan baka sa bali met baka di mo umay ni kami Apo Isos baka awam mo ti respeto na dayta nga puso baka hamo marit sayang nala templo nak tayo antayng oray ni Apo Isos nga mangsaplit mangibaliktad dagiti lamisaan nga han nga maibagay ti kina Kristiyano tayo. Anya ti rumbeng nga aramidan tayo, hantay lang agtungpal ti bilin. Tapno masurot tayo dayta na dalos, hantay lang agtungtungpal ti bilin. No di ayatem dayjay na ibilin. Di ka agtakaw. Agtungtungpal kalaeng hanga na may mayat nga hamutak takawan ni kabsat mo gapot adda ayat ken respetom ken kuana. Di ka agsaksi ti ulbod apaya hangga mamarpardaya ken ni kabsat mo apaya haan nga di gapot makabasol katibilin no di respetwam ni kabsat mo uray no anya ti pagdadaanan na hanga tanga na may mayat dayjay. Dayawom da makin inamhan lang daytay makabasolak ngamin no jak nga dayawon da makin inakaan hanlang nga dijay ay ayatum nga rod tanan ang kintatang mo nanga ngato ngam dijay
panagtungpal iti bilin. Kano maaramid ti daya, hantay nga tanga maawagan nga templo na. No maaramid ti daya, hanga tanga nagsanto nga templo na, nagsaya at templo na. Ipaduyak-yak tayo iti pamati, mamati iti may sa Diyos, ang maaman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao ti napaypay so a Diyos, sa nagtao ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaan iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilan sa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay ito manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat saan analaka panunuten ken aramiden ti panagbalbaliw ayawis ni Apo, kada tayo ni Apo Jesus, dawatin tayo iti Diyos nga ama tayo, tadinggan na ti pamati, ken panagtalek tayo, tapno adda pagbaliwan tayo ken Kristo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo ti Santa Iglesia nga inatayo. Tapno kanayon nga ipangag na titimek ni Kristo, ket agbalin asaksi ti mangisalakan iti lubong. Dawatin mi ken kaapo. Apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo dagiti Kristiyano a pamilya, tapno agkaykaysada kuma amang ipasnek, a kumita iti kasapulan, dagiti agtutubo, ket ni Kristo tituladen, ken mangidalan kadakwada. Dawatin mi ken kaapo. Apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo ti entero alubong, tapno maragpat kumati pudno akapya, ken panagkikinnaawatan, dagiti amin a nasyon. Dawatin mi ken kaapo. Apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo ti parokya, ken ili tayo, tapno maparaburan tayo kuma iti pamati ken kired, amang ipakita ti inaldaw a panagbiag tayo, asaksi na tayo ti panagbiag ni Kristo. Dawatin mi ken kaapo. Apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo dagiti amin aminatay tayo, sapay kumata makagtengdan iti pagtaingan ti Diyos, ang makipagrambak ken kuana iti agnanayon. Dawatin mi ken kaapo. Apo sika ti pagkamangan mi. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo sika ti pagkamangan mi. Ammom o Diyos nga amami dagiti kasapulan mi nga anak mo. Timodem ket ipangag mo kadi. Ikararag dagiti amin anapod na mamatikan ka. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Itinagan ni Jesus, isagot miken ka. Di Santa Misa, idatun miken ka. Denggem kadapu araw miken ka. Di Santa Misa, idatun miken ka. Denggem kadapu araw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatin na kumadag iti daton kadagita imam, Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloria ang tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaan dati a sakripisyo ipaay mo kadi tay kagumaan mi apakawanen dagiti basbasol dagiti kakabsat mi tapno pakawanen met dagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay tiya po. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno onay amay karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon na Diyos. Takinayat mo nga agyaman kam ken ka babaan ti panang parparit mi ti bagimi. Tapno matirred ti kinatangsit mi. Ket kastapay amanayunan ti ilumius mi iti marigatan. Ket dayta kinamanang nga asim tituladen mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga angheles. Ket itantanok da ka ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin napaswan. Di langit ken daga, namugay ti patay daydayawan. Hosanna iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosanna iti kangatuan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni apo mi ang Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol
Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kininka panagungar, inna kamin salakan, sika sika nanubot nanubot ti sa sa nalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod. Iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakapsat mi apimmusayan as inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay terupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, kadwalwon tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, maraydayaw, kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y tiranen mi, ti patinayon daldaw, pakawanem dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, dinakamet baybayan, yung manunugot isulisog, isala ka na kami kay tidatis. dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti ginagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, ti panakabalin kindayaw, taganayang itintog sarday. O apo mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami ken ka? Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayan kapya. Kordero ti Diyos sa mga ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat, kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw may kakanya, nganti may salain nga sa umapaimbag tonto.
Pagikindara di Kristo asalakan inkam awatin asang kagimungan sapay taiti daytoy panangan inkam maguno kapiat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda to daraken bagi isungaron tin kamawaten piksaya ken talingen bagi kendara di Kristo asalakan inkam awatin asang kagimungan sapay taiti daytoy panangan inkam maguno kapiat sa ngalubungan nadaega saklang mo inkam umaside naide pasilaw tibiyag inkam isegen tuy si bubukilabiyag ken kaitalen rigat kinulwa inkam paepe Kumararag tayo. Inawat mi apo ti talged ti agnanayon na kinagasat, idinto tadda kampay laeng dito'y daga. Naramanan min ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Dawaten mi tati maaramid kada kami babaen ti misteryo, patauden na ti ibunga na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo.
Kasta ko mangkin. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin na lugar, ket pagbali ninyo'y dagadala. Bunyagan nyo ida, iti naganti Ama, enti Anak, enti Espiritu Santo. Hindi ko laban ng Diyos.